E charla, nos tin cuatro kunukero cu ta splica e publico ariba locual cu ta e parti agricultura. Mi tin meneer Hensley Martina cu a bini for di Corsou. Anto Hensley Martina ta un di e oradornan di awenochi, pero e workshop ta den man di Hensley Martina, den cual e workshop ta esun cu ta 4 dia. Dus e ta cuminsa mañan dia 11, e ta dia 12, 13, 14. Anto tur esnan cu kier ta parti di e workshop pa siña mas di agricultura, tin cu kies un fecha y tambe tin horario di mainta y merdia. Dus abo ta kies un fecha cu bo por bin y e horario cu bo por bin. Mainta ta 9 or te 11 or y atardi ta 3 or te 5 or. Ta pidi pueblo di Aruba di pa ban si, ban wak agricultura como esun di mas importante. Nos alimentacion ta bini for di agricultura. Nos ta depende di agricultura, no solamente pa locual cu nos por come, fruta y berdura pa come, pero tambe corda cu nan ta tambe saludabel pa nos salud. Dus Dios a crea nan pa nos organonan, ta nos organonan ta esun cu mester e beneficionan cu cada fruta y berdura tin. Anto tambe tur locual cu si bo mira nos paña tambe a bini for di plantacion, dus di agricultura. Dus tur cos practicamente a bini for di nan. Dus ban siña nos yiunan tambe, paso mañan cu Dios kier nos no tey, ban siña nan tambe con pa planta, con pa produci nan mes cuminda. Mi a scucha tambe cu mas den futuro tambe bin hopi fruta y berdura caminda cu no tambe tin simia. Anto imagina bo cu si tur e frutanan cuminsa bin sin simia, con nos tambe planta? Ta pesey ta importante pa nos siña planta, pa asina nos cada cosecha cu nos tin, cada simia cu nos haya, nos por sigui planta, nos por sigui laga e simia lora, pa nos por come frutanan di berdad cu ta natural, pasobra si un fruta ta bin sin simia, anto bo ta puntra bo mes con nan a produci, pasobra si bo no tin simia pa planta, con bo sa con?